Tangew na dedan mliwayay tura ulupaw matmak ay lanas tapitu dedanan havi yaw takalingkuan ay zao yawa zao paliwayay turpaw ay zao nani lepaw na matmak ya nazaway lanas naihamaz na makzi taliveng nani pasvavaw yakehef na zao nani pliyay tavavaway ay zao masikut na nani khisunan tukehef nani melazukti pasvavaw nazao haya hamaz na yauti pauzupan ay tuzao hamaz maututi may tenes nani uzupanati makzi tazao ni supahana yawa kinausa tazungan tayan ay zao lavang na nani khisunan tuzao kehef nani tungawanati tazao paising. Temanan temita yau pama talinengan matita ya zao tengen matemak ay zana kalingku ay tamin cienlu makazao khatutu ay pau zao tapitu tetanan havinani matemak makazi tazao talivungan ay zao matemak temuzus pasavavau nazao yau pama kizuan ay zao nani masinggut nati makai sunan na zao pasvavau ti azna pala nati tu kautuana nai pauzupan ay to hama kau ka mai mai tis anem na。出来就着火了。然后门打开，全部都是黑烟。门打开都是黑烟，你住几楼？我住3楼。有看到火吗？还是只是都是烟？因为全部都是伸手不见五指啊。对，所以你是用爬的上去啊，因为你看不到，而且没办法呼吸。 Makazi talanasan zao nani snakoni matemakna mais manu ya zao shirpau ay。 那里面到底隔了几间？我不要，这个我们不知道，我们这个不知道，我们真的不知道，这个不要问这些。那是出租嘛，对不对？拜托拜托，哦。 May tenes nani mauzepti hamazna yawa kinausa tazungan ya makizuan tazian ngit pahakiw nani makaisunan kanyaw tukehaf zao nani hamzakesti tujuhu che patungawanati tazao paisingan。 现场为3楼建筑啊，然后1楼的书房着火，大概5平左右。5平左右，所以把了。对对对。所以浓烟往上呛。对对对对。那上面好像都是这个是出租的房子。对。 Uturu makatutu ay lepau zao sangiana tu zao uwalu kainepan paliwai tu zuma ay makazi ta zao urusa zina ay makatutu ay zao pakazi ta zao livengti makakew ya zao tavavau ay nani pasvavau ti kanyao pliyay yawati zao pauzupan ay tu hamas nani mai tihaya hamas na tangananati ya zao lineng na zao maipa tu kew pasvavau ay hakit nani semano tu zao makazakay na na zao matmak ay nani haingwam pama taitaan pama ya zao pauzupan ay tu hamas nakuni ni tiaw tsana kakamusupak tulana sao tihuyu semano ay.